Today I will speak to the topic. Je vais parler. Remember your creator in the days of your youth. Souviens-toi de ton créateur au jour de ta jeunesse. C'est le thème. Let's read Ecclesiastes chapter 11. Nous allons lire Ecclesiastes 11. Verse 9. Le verset 9. Ecclesiastes 11, verset 9. Rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and in the sight of your eyes. But know that for all this, God will bring you into judgment. And I will continue from the chapter 12, verse 1. Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come, and the years draw near, when you say, I have no pleasure in them. Amen. Amen. Okay. So, this book was written by King Solomon. Ce livre était écrit par le roi Salomon. Who was the son of David. Qui était le fils de David. And we all know the story of Solomon. Et nous connaissons l'histoire de Salomon. That God blessed him with wisdom. Dieu l'a béni avec la sagesse. He was able to understand many things about life. Il était capable de comprendre beaucoup de choses concernant la vie. And at the end of all things. Et à la fin de tout cela. He began to write to admonish him. Il a commencé à écrire, conseiller les gens. And here he is speaking to youth. Et ici dans ce passage, il parle à la jeunesse. He's speaking to young women. Il s'adresse aux jeunes femmes. He said that rejoice in your youth. Il a dit réjouis-toi dans ta jeunesse. And let your heart cheer you in the days of your youth. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. So this stage of life is the time that we always want to enjoy. À ce stade de vie, c'est là où nous voulons tous nous réjouir. It's a good time to enjoy life. C'est un bon temps pour jouir de la vie. It's a good time to have fun. C'est un bon temps de s'amuser. But he says that remember that God will judge you. Mais il a dit que souviens-toi que le Seigneur te jugera. Remember that God will judge you. Souviens-toi que le Seigneur te jugera. So even as youth. Donc en tant que jeune. About our daily life. Lorsque nous vaquons à notre vie quotidienne. Enjoying life. Nous jouissons de la vie. Let's always be mindful. Souvenons-nous. That God will judge us. Que Dieu va nous juger. Always have this at the back of your mind. Toujours ayez cela en pensée. Let this control every thought that comes into your mind. Que cela puisse contrôler votre pensée. That in all that you do. Que dans tout ce que vous faites. You know that one day. Sachez que un jour. You will be judged. Vous serez jugé. The youthful exuberance. Ça c'est. When we get to this stage, we want to do everything. Lorsque nous arrivons à ce niveau de vie, nous voulons tout faire. Sometimes we want to even do things that we think the old people do not know. Souvent nous voulons faire des choses que nous pensons que les vieilles personnes ne connaissent pas. But Solomon is telling us. Mais Salomon nous dit. To always be mindful. Nous devons nous souvenir. That there is judgment. Qu'il y a un jugement. For us. Pour chacun de nous. So today, donc ce jour, I want you to put this at the back of your je mind. Je voudrais que vous ayez ça dans wherever you go, partout où vous partez, in every situation, dans toute situation, whether good or bad time, peu importe dans les bons ou mauvais moments, know that God will judge. Sachez que le Seigneur nous jugera. God is a just God. Le Dieu est un Dieu de justice. He will judge us according to our works. Il va nous juger en fonction de nos œuvres. There's no favoritism in Il n'y a pas de favoritisme dans. He is a just God. C'est un juste Dieu. So even as youth. Donc, en tant que jeune. My brothers and sisters. Frères et sœurs. Today I want you to know. Je voudrais que vous sachiez en ce jour. I know you know, but I want to remind you. Je sais que vous le savez déjà, mais je veux vous rappeler. That God will judge us. Que Dieu nous jugera. So because of this, à cause de cela, he began to give us an advice in chapter 12. Il a commencé à nous donner des conseils dans le chapitre 12. He says that remember now your creator in the days of your youth. Il dit souviens-toi de ton créateur au jour de ta jeunesse. Remember your creator. Souviens-toi de ton créateur. In the days
of your youth. Au jour au jour de ta jeunesse. The time that you are strong. Le temps où vous êtes fort. The time that you have potential to do everything. Vous avez le potentiel de faire toutes choses. He said that remember your creator. Il a dit souviens-toi de ton Dieu. Remember your creator. Souviens-toi de ton Dieu. Remember your creator. Souviens-toi de ton In Dieu. The days of your youth. Dans les jours de ta jeunesse. Because this is the time of foundation of life. Parce que c'est le temps de la fondation de votre vie. How your life will be. Comment est-ce que votre vie sera? Depends on the choices you make in your youthfulness. Dépend des choix que vous faites dans votre jeunesse. It depends on the decisions you make Cela when you are a young de man. Décisions que vous prenez lorsque vous êtes des jeunes monsieur. This is the prime time of our life. C'est le point culminant de notre vie. So we have to be conscious of the decisions we make. Nous devons être conscients des décisions que nous prenons. And in all decisions we make. Et dans toutes les décisions que nous prenons. That remember your creator. Salomon dit, souviens-toi de ton créateur. So every step that you take in life. Tout pas que vous prenez dans la vie. Remember whether it will please the Lord. Souvenez-vous si cela va plaire à Dieu ou pas. Remember whether it pleases the Lord. Souvenez-vous si cela plaira à Dieu ou pas. Because it's a time of foundation. If you don't take care, you have many regrets. C'est le temps où vous semez les fondements. Si vous prenez de mauvaises décisions, vous allez regretter. There are people who, because of the bad decisions they make, they are struggling. Il y a des adultes à cause des vieilles personnes, à cause des mauvaises décisions elles ont prises dans le passé. And now we have the opportunity to listen to counsel. Mais aujourd'hui, nous avons cette opportunité d'écouter les conseils. Remember your creator. Que souviens-toi de ton créateur. There are many people who wish they were youth. Il y a d'autres qui désirent être même des jeunes. There are many people who wish they are now in their teenage years. Ils désiraient être dans leur jeune âge. But brothers and sisters. Mes frères et sœurs. The only thing that you can never recover in life is time. La seule chose que vous ne pouvez pas rattraper dans la vie, c'est le temps. You can never buy time. Vous ne pouvez jamais acheter le temps. When you lose your money, you can get it back. Quand vous perdez votre argent, vous pouvez retrouver. When you lose your property, you can get it back. Quand vous perdez vos propriétés, vous pouvez les recevoir après. When you lose your youthful days, mais lorsque vous perdez vos jours de jeunesse, you can never get it back. Vous ne pourrez jamais le réavoir. Now, Antigone can never be a nurse. Antigone ne peut jamais devenir une jeune fille. Because she has passed the stage of education. Parce qu'elle a dépassé le stade. Even de though she can learn it informally. Elle peut apprendre de façon informelle. But she can never go through the system. Mais elle ne peut pas wearing aller. The green and white. Elle peut plus retourner dans le système où on porte le bleu blanc. Because that time is past. Parce que ce temps est passé. So brothers and sisters. Donc frères et sœurs. I want you to know that this youthful time is the time of our foundation in life. Ce temps de jeunesse est le temps de notre fondement. So we have to be cautious of everything that we do. Nous devons être conscients de tout ce que nous faisons. There are many people who, because they were dropped out in school, their lives have become so. Parce qu'ils sont rétrogradés de l'école, leur vie est devenue misérable. Many people, because of premarital sex fornication, now they've had HIV and many other things. Donc, à cause de la fornication, ils ont eu de la maladie. And they regret it. Le sida. There are people who are suffering from chronic disease because of alcohol. Il y a des personnes qui souffrent de maladies chroniques à cause de l'alcool. And which time will reverse back? Et ils regrettent. But the time is past. Mais le temps est passé. So, brothers and sisters. Donc, frères et sœurs. I want you to remember your Creator. Remember the Lord. Vous souvenez de votre Seigneur. In these days. Dans ces jours-ci. Remember the Lord. Souvenez-vous du Seigneur. In these days. Dans ces jours-ci. The youthful days is also a dangerous time. Et le temps de la période de jeunesse est un temps de vraiment dangereux. That there are many pressures. C'est le temps où il y a beaucoup de pression. Pression de la vie. Pressures from friends. La pression venant des amis. Pressures from media. Pressures venant des médias. Social media. Everywhere there is partout pressure. Partout il y a la pression. People want to do many things. Les gens veulent faire beaucoup de choses. Most people have
so much influenced by friends to do things they don't want to. Il y a d'autres qui sont vraiment influencés par les amis. So let's remember our Creator in the Donc souvenons-nous de nos créateurs dans cet temps. Let's seek the Lord. Cherchons le Seigneur. Let's seek to know the Lord. Cherchons à connaître le ways Seigneur. Of God. Connaître les know voies du Seigneur. Know what He wants us to do. Savoir ce qu'il veut que nous know fassions. The life that God has connaître la vie for us que le Seigneur a préparé pour nous. Matters. C'est ce qui est important. But if we involve ourselves in fun, lorsque nous nous impliquons dans les choses, dans les choses à vivre, but many things that bring fun to the flesh are enemy to God. Sachez que tout ce qui apporte le plaisir à la chair est ennemi de Dieu. Let's not indulge in acts that satisfy the flesh. Ne pratiquons pas les actions qui satisfont la chair. But let's remember the Lord. Mais souvenons-nous du Seigneur. Especially in this diaspora, foreign land. Spécialement dans là où nous trouvons étant la diaspora. We know how Korea is. Nous connaissons la Corée. Full of pressure. Remplie de pression. There's so much vices around. Il y a beaucoup de vices autour de nous. Fornication is so rampant on this land. La fornication est remplie dans ce pays. My brothers and sisters, mes frères et sœurs, let's present our body as a living sacrifice. Préservons notre cœur, présentons notre corps comme un sacrifice vivant. Let's live our life to please the Lord alone. Vivons notre vie pour plaire à Dieu. And not involve ourselves in those things. Et ne nous impliquons pas dans ces choses mauvaises. Because those things do not benefit. Car ces choses-là ne peuvent pas nous ne pouvons pas tirer de bénéfice à cela. Let's remember God on this land. Souvenons-nous de Dieu dans ce territoire. Amen. Let's read Psalm 119, verse 2. Nous allons lire Psalm 119, verse 2. Psalm 19. Blessed are those who keep his testimonies, who seek him with the whole heart. Verse 2. Le verset 2. Il est dit, heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout le cœur. Amen. And the verse 9 says, how can a young man cleanse his way? By taking heed according to Le verset 9 dit, comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier en se dirigeant d'après ta parole? Let's desire to know the word of God. Désirons connaître la parole de Dieu. Let's spend our time to know God. Nous devons donner notre temps à connaître Dieu. Let's spend our time to learn about God. Nous devons apprendre à connaître qui est Dieu. Now we have Bibles around, Bibles on our phones. Nous avons la Bible partout, même dans les téléphones. But we even come to church, and in church we are just on Facebook and WhatsApp. Et même lorsque nous venons à l'église, nous sommes sur Facebook, nous sommes sur WhatsApp. We don't desire to read. Nous n'avons pas le désir de lire la Bible. We don't want to know God. Nous ne voulons pas connaître qui est Dieu. We just want to know the news. Nous voulons. The news that is going on. Nous voulons juste avoir les nouvelles qui circulent autour. My brothers and sisters, frères et sœurs, let's seek to know God. Cherchons à connaître Dieu. Let's learn about Him. Apprenons à savoir qui est learn Dieu. Learn about His ways. Apprenons à connaître les voies de Dieu. Because He said that blessed are those who keep His testimony. Il a dit heureux ceux qui gardent ses préceptes. If we keep the commandment of God, si nous gardons les commandements de Dieu dans nos cœurs. If we will do God's will, si, we are blessed. Si nous faisons la volonté de Dieu, nous sommes bénis. Amen. God wants us to be blessed. Dieu veut que nous soyons bénis. Amen. But we don't want it. Mais nous ne voulons we pas. Want to go other way to find nous voulons suivre nos propres chemins pour avoir nos bénédictions. And many people are just toiling and walking around. Et il y a beaucoup qui se détruisent. But God promises are here. Mais la promesse de Dieu est ici. We don't want to read it. Et nous ne voulons pas lire. Brothers and sisters, frères et sœurs, I want to recommend the word of God. Je voudrais vous recommander la it's parole one de sure Dieu. Way to know God. Et c'est la seule façon pour connaître so Dieu. When Paul was
leaving Ephesus, lorsque Paul quittait Ephesus, he told the people, I commend you to the way. Il a dit que je vous recommande la parole de Dieu. This is the way that is full of graces. C'est la parole, c'est full of blessings. Rempli de grâce. If you will learn to know His way, si vous apprenez les voies de Dieu, we are blessed. Nous serons bénis. So let's seek to know the way of God. Cherchons à connaître la parole de Dieu. Let's seek to know the word of God. Cherchons à connaître la parole de Dieu. The word of God is powerful. La parole de Dieu est puissante. The word of God is powerful. La parole de Dieu est puissante. There is nothing that can stand the way. Il n'y a rien qui peut se tenir devant la parole. When you come to a crossroad and you don't know what to do, lorsque vous arrivez à une situation et vous ne savez pas ce que vous faire, retournez la parole de Dieu. Et la parole de Dieu vous montrera le chemin. So let's remember the Lord in the days of our life. Souvenons-nous de Dieu dans les moments difficiles. Let's learn to know him. Apprenons à le connaître. And God will bless him. Et le Dieu nous bénira. Colossiens 3:16 says that let the word dwell in you richly. Colossiens dit que la parole de Dieu demeure en vous. You have to be full of the word of God. Vous devez être rempli de la parole de Dieu. You have to be full, rich. Rempli, enrichi. Of the word of God. De la parole de Dieu. Let's seek God. Cherchons Dieu. Let's remember the Lord. Souvenons-nous de Dieu. Ephesians chapter 3. Ephésiens le chapitre 3. Verse 8 and verse 10. 3, le verset 8 et 10. This is Paul's testimony. C'est le témoignage de Paul. Said, I count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ. Jesus, my Lord. Philippians chapter 3, verse 8. Philippians. I count all things lost for the excellence of the knowledge of Christ, Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and count them as rubbish, that I may gain Christ. And verse 10 says that I may know him, and the power of his resurrection. Amen. Philippiens 3, verset 8. Et même, je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout, et je les regarde comme de la boue, afin de gagner Christ. Le verset 10. Afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communion de ses souffrances, en devenant conforme à lui dans sa mort, pour parvenir. Amen. Paul wanted to know Jesus. Paul voulait connaître Christ. He wanted to know him. Il voulait le connaître. And the power of his resurrection. Et la puissance de sa résurrection. There is power in his resurrection. Il y a la puissance dans la résurrection de Dieu. There is power that can take us the youth through life. Il y a cette puissance qui peut nous prendre. But do we want to know that power? Est-ce que nous voulons connaître cette puissance? Let's remember the Lord. Souvenons-nous de Dieu. In the days of our youth. Dans nos temps de jeunesse. Deuteronomy chapter 10. Deutéronome verse 12 and 13. Deuteronomy chapter 10. Deutéronome 10. Verse 12 and 13. 12 à 13. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel, ton Dieu, si ce n'est que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies, d'aimer et de servir l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur et de toute ton âme. Si ce n'est que tu observes les commandements de l'Éternel et ses lois, et que je te prescris aujourd'hui, afin que tu sois heureux. Amen. And now, Israel, what does the Lord your God require of you? But to fear the Lord your God, to walk in all his ways, and to love him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul, and to keep the commandment of the Lord
and his statutes, which I command you today for your good. We need to fear the Lord. Nous devons craindre l'Éternel. We need to walk in his ways. Nous devons marcher dans ses voies. We need to flee from the youthful lust. Nous devons fuir de cette vie. And fear God. Et craindre Dieu. Walk in his ways. Marcher dans ses voies. All the ways of the Lord are here. Toutes les voies du Seigneur sont dans la Bible. We need to learn to know his ways. Nous devons apprendre à connaître ses voies. And he says that in keeping them. Il a dit en les gardant. We will be blessed. Nous serons bénis. Amen. We will be blessed. Nous serons bénis. Let's not be walking around finding blessing. Ne marchons pas comme cela dans l'atmosphère pour chercher les bénédictions. In the house of God. La bénédiction est dans la maison de Dieu. So let's stay in the house of restons God. Dans la maison de Dieu. And we'll be blessed. Et nous serons bénis. Let's stay in the house restons of God. Dans la maison de Dieu. David said that I will dwell in the David house a dit, of the Lord. Je demeurerai dans all la maison the du days Seigneur, of my tous life. Les jours de ma vie. That should be our confession. That should cela be doit être notre want. Confession. Ça doit être ce que nous voulons. Stay in the house of God. Restez dans la maison de Dieu. Abide under his faisons ce que Dieu veut que nous fassions. Let's spend some time to preach to people.
Share the word of God. That is the commandment Jesus gave us. Let's commit our life to these things. When we see somebody suffering, let's try to help. Let's do what God wants us to do. And God will bless us. Et Dieu nous bénira. Let's remember our Creator. Souvenons-nous de notre Créateur. In the days of our life. Au jour de notre jeunesse. Let's remember our Creator. Souvenons-nous de notre Créateur. Au jour de notre jeunesse. This is the day that we have strength. C'est dans cette période que nous avons la force. This is the day that we look so much beautiful. Et nous sommes beaux. Let's use our beauty to please the Lord. Utilisons notre beauté pour plaire à Dieu. And God, who has promised. Et Dieu qui nous a promis. Bless us. Nous bénira. Amen. Amen. Amen.